Hello everyone. Hello my Sheng 5 family. Today I am not here to bring you news. I am here to bring you gratitude. We have officially reached 4,000 subscribers on this channel. I want to say a big thank you to each and every one of you. Your support, your like, your comment, and the way you share our videos has made this possible. This channel started as a small voice, and now it is growing into a bigger community. Together, we are making sure our stories are heard, our news is shared, and our people's voices are never silenced. So from the bottom of my heart, thank you for walking this journey with me. Let's keep growing, let's keep supporting each other, and let's push forward to 5,000 subscribers and beyond. Stay safe, stay strong, and stay with Sheng 5. God bless you all. Jɔw go̱o̱rä lat yɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn walɛ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛn i̱ diaal in kɔn in guɔ̱r kɛ Sheng 5 YouTube channel, ɛn i̱ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, cɛn no̱ŋ ni yɛ news kiɛ report, duno no̱ŋ ni yɛ tɛth lɔaac. Nyuɔth ni yɛ tɛth lɔaacdä kɛ mɛn gua̱a̱ndan cia lat. Ɛn walɛ ci kɔn nɛy ti 4,000 subscriber canɛ kɛ jek kä channel an kä Sheng 5 YouTube channel. La̱rä yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛy diaal in kɔn tin ci contribute tin ca channel mi ca jɛ support, nɛy ti kɔn ti kua jɛ like kä ku comment, kä ku kɛnɛ share nyuak kɛ video ni ti tɛth lɔcdä kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi thilɛ yɛ ci channel ɛmɛ cɛ dee wä nhiam, cɛ 4,000 cɛ kɛ dee cop ɛn walɛ. Channel mɔ tuɔk jɛ la mi tɔt kɛn tämɛ jɛn ɔ wëë kɛ mi piithɛ piithɛ wëë nhial. Wëë nhial lo̱ bɛ la bikɛ community kiɛ bi nɛy diaal bi kɛn mɛn daan lɛ rɔɔd bi kɛn a jek. Tëë lɔcdɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö jak yɛn nyin kɔn kɛ ɣöö ba kä jek kä bikɛ ro̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn kiɛ ba kä liŋ ɛ nɛy diaal. Kɛ ɣöö ba jɔwdan kɔn ɛ diaal kɔn tin ca jiöth kɛn cakɛ liŋ ba kä la liŋkɛ tin tuɔɔk lɛri ɛ wee wä nhiam. Tëë lɔcdɛ lo̱ŋ. So kɛ lɔcdä kɛɛliw, ɛn walɛ la̱rä yɛn diaal tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jalä daanɛ jäl yɛn kɛɛl kɛ rɛy channel kɛnɛ mɛ kä Sheng 5 YouTube channel. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p daanɛ guur yɛn channel kɛ jɛ kä ku yɛn support kɛ jɛ. A Kuoth Nhial puɔth yɛ kɛ Kuoth Nhial ti kɛɛl kɛ yɛ gua̱nhikun diaal. Tëë ram tëë juey bɛ puɔ̱nydɛ jakä ja̱ puɔl ɛnɔ tëë ram thil duɔ̱ɔ̱r bɛ Kuoth ruunyikä. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ ɛn canɛ channel an canɛ jɛn naŋ kä 5,000 kä 5,000 subscriber. Mi kɛn subscribe go̱r nɔ ji̱n bi subscribe kä Sheng 5 YouTube channel. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ ɛn bia tekɛ mal, banɛ jek kä lɛr tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Go̱rɛ jɛn ɣöö bia lɛr tin kɔn tuɔɔk gua̱th ɛmɛ bia kɛ jek ba gua̱th ɛmɛ tämɛ kɛ ɣöö bɛ yɛ bi la̱r tɛth lɔaacdä. Channel tukdɛ la tuɔɔk kɛ määth mi ci ti thi̱n, ci rɔɔdu rialikä la leti thi̱n in ciaŋ. Of course thilɛ mi jek tem lar kɛ ɛn ɣöö nɛnɛ. No pain, no gain. Alam ji̱n mi thil mi bɛc bɛc mi ji̱ kä thi̱n ci thil mi gɔaa mi bi jek mi nyuuth ɣöödi mi lätdi lo̱ŋ ni ciaŋ. Alo ci rɔɔdu la̱th thi̱n luäk na kiɛ lätdi mi dee lat ɔni kɛ ɣöö ba mi daanɛ go̱o̱r kɛn ɣöö ba jɛ ŋa̱c kä ji̱n bɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi jek thi̱n. Wala Kuoth Nhial la ji̱ luäkɛ ba ram mi teni jɛn nyuur kɛ mi ci lät thil duɔ̱ɔ̱m bɛ wä nhiam kä jɛ. Tɛth lɔcdä lo̱ŋ ɛn walɛ kɛ ɣöö canɛ channel ɛmɛ canɛ jɛ cuɔp kä 4,000 a wä nhiam. Ɛnɔ channel ɛmɛni tuɔɔk rɔ la mi tɔt ɛn tɛmɛ jɛn ɛ wëë kɛ wee jɛ lɛ cop ni 4,000 guiɛ jɛn ɛ dɔ̱ŋ cɛ jɛ dee cop bat ɛn tɛmɛ cɛ jɛ cop. Tɛth lɔcdä lo̱ŋ kɛ yɛ ɛn ɛ Kuoth Nhial, Kuoth malä a ti kɛɛl kɛ yɛ, gua̱n thi̱n kɔn ti yɛn thi̱n. Canɛ lät kä jaknɛ jɛ kä ɣöö bi jɔwdan bɛ cop nhial. Mi kɛn subscribe kɛ go̱r ɛn ɣöö bi subscribe kä ku channel ku jɛ support ɛn bia tekɛ mal. Banɛ jɛ kä lɛr in kɔ̱kiɛn. Bye bye.